Mangké contoh dia di dalam sini kali. Nawa sakar dulu. Kalau pun harus aku kena sudah kali. Balancang déwa bekabehan di praya sida manumal mereka yang siwa loka. Wah, pada sapuan sida samian dalam sida kali. Orang-orang sukikang raja busana. Sang Hyang Ibu Pertiwi, Sang Hyang Bapa Kasa, Sang Hyang Siwa Rasa Sakti. Contoh baya siki, contoh sila. Wah, mana dalam sila kaya sentuh. Kamu buat apa nyadang sama duit kami? Asing kirang asing luput kasama kena. Apa sampun pinuput jadi tu? Olah panjang siwa muda. Dua. Mari kana-kana. Sang Hyang Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa, ya Tuhan. Tonton, tonton, ya, ya, titi sila. Olah mana dalam sila kali. Sampun sinaksena dina Sang Hyang. Iya dasa saksi. Sang Hyang Surya, ulah nyitang kelakana. Tegep yaca mawa tegep kanan sakalua. Pamupuk sakurang-kurangning yadnyan Paduka Betara. Muga tan maminara. Muga sira Paduka Betara tan ngenaning sosok duput rawa ri panjak Paduka Betara. Wah, ya nano sira Paduka Betara. Asing kirang asing luput. Iring dewata king buta kala buta kali purba. Menawa sira mangke pinastu di sira. Betara Dalem Sidakarya. Matemahan sarwa buta mantep matemahan dewa. Kula sira Sang Hyang Iswara. Kula ancang lira Sang Buta Seta bersama. Sang Hyang Brahma balancang sira Sang Buta Buah. Sang Hyang Mahadewa balancang lira Sang Buta Pica. Sang Hyang Wisnu balancang lira Sang Buta Ida. Sang Hyang Siwa balancang lira Sang Buta Mancawarna. Sang Buta Tengen manunggal sira kadang madyaning desa. Sinupat sira prasama mangke. Ayo, awak sira Dalem Brahmana Sidakarya. Matemahan sira Sang Hyang Kalika Dewi Tapanana. Pariwista sira mangda matemahan Sang Hyang Kalika Dewi. Tan sida kita pamatuk mari kayangan. Tan sida kita pamatuk mari kayangan. Siwaloka. Apana mati-mati wapa dosa kita sibel kadang setan kadang ayu. Mah linukat ku kita, Bhagawan Brahmana Sidakarya. Matemahan Betari Durga. Arimus linukat Betari Durga. Apan Betara Durga wenang juga agar-agar mati-mati. Amrih utpeti, uri parajana prasama, wenang uruh angenesten loh antarayana. Yatu maka pananina, ira Dewi Durga tan sida pamatuk pada kayangan, kayangan sida. Mulai sida Dalem Sidakarya lukat sida Dewi Durga, matemahan Dewi Uma apa sida. Ariwus sida matemahan Dewi Uma. Wenang sida pamatuk mari kanan swarga loka, nanging tan sida matemahan lawan sida Sang Hyang Surya. Apan Brahmantia juga hidup pada kanan Siwaloka. Wenang linukat lawan sida Dalem Sidakarya. Matemahan sida Sang Hyang Siwa manunggal mari kanan kayangan. Sang Hyang Siwa tunggal maka lawan sida Dewi Uma. Matemahan Betara Guru puisi. Betara Guru, yata angarana sika, angara antara. Oh, angarana sika puisi. Adia temah-temahan Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal sida linukat. Wah, mamur makalawan sida Sang Hyang Sangkan Paraning Dumadi. Sang Hyang Sangkan Paraning Dumadi tan wenang linukat muah. Tan sida linukat muah. Apan sida matemahan Sang Hyang Adi Suksma. Sira ngataken taru lata jagamu. Sira ngataken pertiwi apa bayu teja akasa. Sira ngataken sakla tanang jatmu. Ngataken jago mekti kosiko kursiyo papan jalo. Panuunan Ida Dukak muah, apan Ida Bagus Sang Hyang Adi Suksma prasida. Mangké tonton jaya diki Dalem Sidakarya. Naweh sakara, rangkul rangkul saka gandang buta karya. Polancang déwa bekemehan, wipraya sida manumbal rekenang Siwa Loka. Uriwus pasina sampun tanang buta budi. Ana tali. Pancangan ira paduka Betara Kambeh. Ana yata wewaran, ana pawika ning ana-ana. Yata puncal balung muah. Rikalané puncal balung muah, paduka Betara matemahan buta markanang dangkal ayu. Yatané mitani, napanana yadnya markanang uku puncal balung. Uriwus anemuning uku paan yayateka matemahan muah, maka sira déwata kabéh matemahan déwata pasira. Ingkang ngundang sida naweh yadnya makalawan jana prasama. Rikalaning uku puncal balung, sira paduka Betara kabéh matemahan buta pasira. Makada sapuan sira samian dalem sida karya.